Nah, ada sebut yang hendak ulun bahas. Tadi kan bami haram lah. Nah, jadi ulun sarankan kalau kita jemaah nih, khususnya jemaah Tariqah Junaidi, amun ya haram mengkawa jangan kada ada bisi itu nah. Karena termasuk salah satu sunnah Tariqah bami haram. Kenapa hikmahnya? Pertama, ya haram tadi. Termasuk salah satu menjernihkan akal pikir kita. Nang asalnya pusang bami haram itu insya Allah ampeh tak bami haram. Termasuk menjernihkan akal pikir kita. Beristilah menjernihkan uyuh sedikit. Nah, nang kedua bila bami haram ini banyak nang kada tahu. Bila kita nerima dengan keinai. Kerancakan kita nerima keinai. Jangan keinai, tepalit di sini. Keinai. Nah, karena turunnya rahmat asal mulanya mulai terapak. Nah, nang kedua mengasaikan nang pertama biasanya kita ke baju leh. Biasanya ke baju ke muha bolehnya. Nang sunnah itu sebujurnya di dahi. Nah, mana ada yang tahu? Minglau dahi. Cuman lain gara-gara musik nang di dahi itu bercetak sini cap dua lain. Cap belak lain. Ngakhiran itu lain. Kada. Jadi bila kita ngasih kayak ini boleh saya naik hanya di sana sisanya ke anak. Kenapa aja? Karena Nabi menyuruh Nur Muhammad nang pertama kali dinampakkan Tuhan di Nabi Allah Adam itu di dahi. Di dahi. Ujar Habib Umar, kenapa? Lain Habib Umar kesegaplah, Habib Umar bin Hafiz. Al-Sadin, kenapa minyak haram di dahi? Karena dahi ini tempat sujud. Nah, tempat sujud. Jadi itu perlu. Nang ketiga, orang nang minyak haram, nang mancium, jadi sedekah. Kita kan bukan istilah beri duit sedekah. Orang nang mancium harumnya nyaman aja. Itu jadi sedekah tak? Nang keempat, termasuk menarik rezeki, memudahkan pintu rezeki itu minyak haram juga. Ada yang berbau, lambat rezeki datang. Bujur tak? Itu namanya haram. Haramnya aja kan. Pertama dulu orang ketujuh. Jadi kawan, isang hendak minggu kena hendak bau minyak haram menjual ibuhannya. Jadi mengkawat tuh jangan kada minyak haram. Apalagi mau kita tahu kada peduli minyak haram tuh alkohol kah kada kah pakai pokoknya pakai haram. Nang kelima minyak haram itu disukai oleh malaikat rahmat kada dikatujui oleh jin. Jin nang kada baik itu kada ketujuh minyak haram. Jadi orang nang katujuh minyak haram itu kada mau lamah bulu. Karas bulu. Karas bulu. Lah, cerita. Tembus baju nang kaya Nabi Musa itu pulau Asidin tembus. Nah, jadi minyak haram itu kayak tenah. Ingat kan yang itu aja. Kita belajar pakai minyak haram itu lebih cepat dapat ilmu daripada nang kada minyak haram. Walaupun kada tapi sama di kitabnya dibaca, sama babnya dibaca, nang minyak haram lawan nang kada minyak haram lebih cepat nang minyak haram pahamnya daripada nang kada minyak haram. Berarti minyak haram termasuk pembuka pintu ilmu, pintu rezeki. Malaikat rahmat ketujuh, jin nang kada baik berjauh, dan sunnah yang semakin banyak nama cium, semakin banyak nang ketujuh, semakin hebat faedahnya. Jadi kon hari kasih masalahnya kada plastik itu tahu dahulu. Nah, ya tahu dahulu. Jadi minyak haram.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'a bihi wa ulumihi fid dharain amin. Dan demikian lagi suci zubat, artinya dides, dides, yaitu daripada paloh tanggalung. Tanggalung, tahulah tanggalung, kada tahu juga sama. Tanggalung darat itu nama binatang. Inilah yang masyhur lagi masyahid. Masyahid itu artinya banyak nang melihat dan meneliti. Masyahid itu artinya sudah diteliti. Jadi suci. Ujar habar tanggalung itu mudah kayak barang-barang, tapi hidupnya di darat. Lain tanggiling, tahwam leh. Imam Mawardi zubat, zubat yaitu daripada laban. Zubat itu artinya laban. Laban itu susu. Tenggalung, susunya tenggalung lautnya, ada yang tenggalung darat, ada tenggalung laut. Dan dimaafkan sedikit daripada bulu tenggalung yang termasuk di dalamnya dides, yaitu seperti 3 helai. Dides itu bulu, dides itu bulu 3 helai atau kurang, tetapi dibilangkan sedikit. Atau pada didas yang diambil daripada bejana karena dipakai bukan pada didas yang tinggal di dalam bejana. Jika ada didas itu beku, maka jika diambil, maka jika diambil suatu daripada didas yang beku di dalam bejana, maka ditelek, artinya diitehi. Pada didas yang diambil itu, jika ada sedikit bulu tenggalung dalamnya, maka dimaafkan. Kalau bulunya sedikit, dimaafkan daripadanya. Sama kayak bulu kucing, bila sedikit dimaafkan, bila banyak kada boleh. Jadi hati-hati di bulu kucing itu termasuk najis. Kenapa jadi najis? Karena binatangnya kada halal dimakan. Nah, cuman bila sedikit bulunya dimaafkan, cuma bila banyak baik basalin ha. Nah, tapi sajadah sama tu nak dikibas-kibas sama tu. Jika ada sedikit bulu tanggalung dalamnya, maka yaitu dimaafkan daripadanya. Jika ada banyak di dalam bulunya pada suatu tempat, maka yaitu tiada dimaafkan. Mun banyak kada dimaafkan, maka hendaklah ia mengambil pula daripada bejananya. Adapun jika ada didas itu cair, maka hukum didas yang diambil dan tinggal di dalam bejana itu satu jua, tiada berlainan. Maka jika banyak bulu tanggalung di dalam bejana itu, maka najis sekaliannya. Mun banyak najis. Jika ada ia sedikit, maka dimaafkan sekaliannya. Inilah hasil yang tersebut di dalam kitab Tuhfah dan Nihayah. Tuhfah itu karangan Ibnu Hajar, Nihayah itu karangan Syekh Imam Ramli. Demikian lagi suci ulat sutra. Ulat sutra dan telurnya, hintalonya. Kaidah fikih, setiap telur binatang nang kawa dimakan atau kada, hukumnya suci. Hintalo suci. Hintalonya nang kayak apakah? Itu kada najis. Hintalo bingkarung. Bingkarung hintalo kah? Hintalo cacak, kada najis. Nah, pacah kada najisnya mun hintalo. Cuman kita jijik itu aja. Sebenarnya kita jijik. Nah, maka kaidah fikih setiap hintalo itu hukumnya suci. Cuman belum tentu kawa dimakan. Belum tentu kawa dimakan. Cuma kadar najis. Mentahnya tak najis. Dan telurnya yaitu keluar daripada ulat sutra. Hintalo ulat sutra ada najis. Demikian lagi suci telur wanyi. Hintalo wanyi itu kada najis. Dan ulat
nang jadi ia daripada telurnya, atau ulatnya nang asalnya telur berubah jadi ulat. Nah, anaknya tuh nang belum bergerak itu pun kada najis, kada najis. Nah, seperti sekalian ulat yang lain. Soal, ini pertanyaan. Adakah bagi wanyi itu telur atau tiada? Wanyi itu behintallukah kadakah ya? Kan gitu. Jawabnya bahwasanya ada bagi telur, baginya telur. Karena kata setengah daripada segala masyayikh, segala syekh guru-guru kita terdahulu, bahwasanya hewan ada kalanya bertelur dan ada kalanya beranak. Maka tiap-tiap hewan yang nyata, jermi daun telinga, jermi daun telinganya, jermi ini jermi daun telinganya. Bila ada daun telinganya, itu kalau deh. Seperti manusia, kuda, kucing dan barang sebagainya, maka yaitu beranak. Nyata dah. Itu diteliti oleh ulama-ulama terdahulu dah. Lalu dimasukkan ke IPA. Di IPA disebutnya lain ulama menemukan. Padahal ulama yang meneliti pertama kali. Dan setiap-tiap hewan yang kada baris jerami daun telinganya, dada daun telinga, seperti ayam, burung, lalat dan barang sebagainya, maka yaitu bertelur. Maka wanyi adakah telinganya? Maka jumlah daripada hewan yang tiada baris jerami telinganya itu yaitu bertelur juga. Tiada ia beranak seperti yang masyahid, yang sudah diteliti. Masyahid itu yang sudah diteliti. Maka bahwasanya berkhabar setengah daripada mereka yang memeriksa, yang meneliti hal telurnya. Hintalo binatang tadi kan suci berada aneh. Katanya adakah didapat telurnya pada tempatnya seperti lampu kita nang halus, kemudian maka berubah ia hingga jadilah ia ulat, tetapi belum diberi gerak, kemudian bertambah-tambah besar hingga jadilah ia bergerak. Kemudian maka apabila jadilah ia bergerak anak wanyi, maka hilanglah pula geraknya hingga besar dan keras, maka bergerak pula hingga jadi wanyi. Adakah halal memakan telur wanyi? Boleh jadi makan hintalunya tuh. Orang baharian cak makan hintalu wanyi. Boleh jadi makan. Sedangkan kaidah fikih setiap telur binatang itu ada najis. Dan ulat bolehkah makan hintalu ulat tuh bolehkah? Yang jadi ia daripada ulat padanya atau tiada? Jawabnya telah terdahulu perkataan bahwa telur yang bercerai daripada hewan yang hidup, jikalau daripada hewan yang tiada dimakan sekalipun, halallah memakan dia. Walaupun binatangnya kalau dimakan, tapi mun hintalunya boleh dimakan. Tapi jika itu tiada memberi mudarat, mun mau mudaratkan kada halal. Kalau tadung, bawa nih makan. Siapa bisa? Bah nagok, ini kayak manan, kada lawas beli yurin, bangai. Jurang namanya nih keracunan hintalo, sekali dijarang apa hintalo ular. Ini ada dulu kami di pinggir sungai bahari lagi halus ya pak. Jadi jar kawan di pinggir sungai, ulun nggak ada orangnya. Wah jadi hintalo banyaknya aja, lunjung hintalonya. Nunjung bulat banyak hintalunya, karena sedikit banyak. Hintalu burung sama, boleh. Sekarang bawa ke rumah tiba banyak, mau pambuah hintalu tadung ini. Nanti yang mak, apa buah hintalu tadung ini? Kalau dimakan mesti matian. Nah. Jadi hintalu itu, walaupun binatangnya kada halal dimakan. Kada boleh dimakan, tapi selama dia masih berbentuk hintalo boleh dimakan dengan syarat kada mau mudaratkan. Lawan yang kedua, jangan sampai menjijikkan. Mungkin kita jijik kada boleh juga dimakan, malah makruh.
kalau tatung tok berbang layak halal memakan dia selama ia lagi telur belum menjadi ulat, belum keluar. Mun hintalo wanye sebelum inya jadi keluar ulatnya, belum jadi binatangnya, boleh jadi makan. Mun sudah jadi binatang bang, tapi belum bergerak, sebagian ulama menyatakan boleh, sebagian ulama menyatakan kada boleh. Cuma bila sudah bergerak kan boleh lagi. Ada ulun suah ada kawa Banjarbaru sepupuan hintal wangi itu disanganya dikuringnya haram benar kecernya kok ada makan ya kok haramnya jadi ujar sepupu ini hintal wangi mengkah ada makan marah aja nyaman ya mendengar kabar hintal wangi kan jadi makan jika diulahnya limpeng nyaman aja bisa makan cuma seorang jijik gitu hintal wangi. Adapun jika ada telur itu sudah menjadi ulat, jika ada ia belum bergerak sekalipun. Nah, di sini walaupun kalau bergerak, haramlah memakan dia. Haram memakannya. Istimewa pula jika ada sudah bergerak. Apalagi enggak bergerak. Atau ada ia sudah menjadi anak wanyek, maka yaitu nyata haramlah dengan tiada subhat. Kada subhat haram di sini. Yang sudah jadi anak wanyek cuma belum bergerak nyahintalonya aja nang boleh karena bahwasanya telah dinaskan oleh ulama atas bahwasanya tiap-tiap ulat dan jika ada ia suci pada ketika hidupnya sekalipun haramlah memakannya walaupun ulat itu suci tetap haram memakannya amun ia hidup amunnya sudah berbentuk membuat ada sebagian banyak angkut itu makan hulak kercok apalagi hulak rumbia tuh ada rumbia tuh hulak yang kerukun nang beletung rumbia yang lah karena nang buah primitif kan dijumakan makan aja kayak susu jenuhnya itu haram tuh sebetulnya haram walaupun sebagian ulama menyatakan haram tapi sebagian ulama menyatakan makro belum orang menyatakan makro ada juga yang menyatakan makro belum sampai ada gibotnya kita sampai yang faedah lah dan demikian lagi wanyi dan anaknya yang jadi daripada ulat itu haramlah dia memakannya karena tiada lazim daripada sucinya artinya kada diyakini nih pada suci itu halal memakan karena beberapa perkara daripada jenis hewan dan lainnya yang suci ainnya tetapi haramlah memakan dia makanya tanah daripada yang tersebut itu bahwasanya barang yang telah diadatkan oleh setengah daripada orang awam daripada memakan ulat yang jadi ia daripada telur wangi banyak juga yang orang awam nang memakan hintalo wangi itu banyak yang jadi tradisi banyak ujar sah Datuk Karampayan ujar sini banyak orang awam memakan itu dan memakan anak wanyi yang jadi ia daripada ulat maka yaitu khata tasalah yang besar lagi mungkar wajib kita menegah dia atas barang siapa yang kuasa atasnya menggawa kita melarang baik dilarang menhintalnya boleh dimakan ungongnya kalau lah udah izin mudah anaknya kada boleh. Faidah wallahu a'lam bishawab.